Hej, ljubi sebe, vidite će tu na našim okim tutorial kanalu SIK Budišin. Čiho dje čaka je novo užadana na nas. Dženca je tema kak hođi so v UBS dinamice časnik, timer, abo napšikvat čisva vestr kirlušu zaplešć. Ta software reka SNETS, take te co vecki vupadaja, to jo naš tema, hej, oka napravo, cemo mič napšikvat časnik, Deleka chceme vidieť, čo je tu aktuálne kirduš, to nás je tak daleko šírtvo. Ja bych prejel, nebudeme sa dlho ďažiť a činimo los. Jako prvne obstaramo sebi tu software viezo z interneta, snac, nutstač a prošu tu verziu Jimmy Apple ta uzvoliť, čo je tu kýšie to VU na Macu a VUVIU, dotal darmotne. Download, change, delka, jo, máme ten setup, nič na vašem líčaku, skladovač, cak, jasno sem to viezo činu. Štartujeme tuto software Snatch, ký sa na vašem líčaku pokazá. A tu vidíme 1, 2, 3, 4, 5 zajímavých nástrojov. Te prvne, jo, čas. Když hoří se například aktuální datum nutstač, já bych pravil, že to je 5. měrc 2017. Podle, já jsem jen fan od věžku, hodně, menšiny, te sekundy nemají takové smysly, kýba snad pokopence, ale dženca, vlastně nám o te sekundy nutská, so bychom viděli, co to oproti dynamice funguje. Jo, podľa, a nie, činimo, nedom tu dátum nuc, ta software písa ve pozadku kúžu sekundu, takže skladuje jednu novú verziu tej dataje, asi to ríka ta originál text dataje, kýž ríka time.txt, so kúžu sekundu pozdaču še písa a kúždy kruč, když je sa aktualizová, sa ona takže znova v OBS vod samo pokaza. Ja si jemu tu tu pfad, skopíruju, vočiňu môj OBS a my ľadáme junu, ká my tu co vícku nuc dostaneme. Hoka timer, hej, je moja víc, když ja ju mám. A prime prošu zes jenny dataje čítač ten text. Ja mu pokazám, hoka ten timing. Ja ten dataju definuju. S tým, zase si ja tu pas skopíroval, STRG-C, STRG-V, to je vyššie, a upsala, naraz je jo čas. A když ho vidíte, sa tu dynamice zmení. Nie, tajky, džiu, hulke mauke, hulce, sovo staráče, hulce vyzaté. A ešte raz ten dopokaz, když ho debeli 6 noc streamač, alebo nie 6 cíc, alebo samo 7 cíc, tým jac, ponco to šitko, dynamice pšauza, to je jedna jara praktická vec, 40 sekúnde netra je vonza, 40 je zase mieč, je im zase nutra. Poprom celé logistce. Keď prajene v pozadku, číta OBS, ze studie dataje, takrec kúžir kročtun v obsa. OK, naše druhé tvarnišťo je v OBS kirluše. Te sa nezmenia v sekúndach, ale bolé na jen veste klik, ja si to v OBS spšiotuju, text line changer. Aj, a sem napšikrát nuc pisao kirluš číslo 4 a cici, še prejem, hej, tu njo ta rupak, čenca ta znio zase jen druhý týdžin, amo zamojemo tune vecku, aktivuju tu tu link, so to te prvne číslo, to je pod moje druhé číslo, a tak dále, když to se aktivuje, někdy se může čemu můžete ten rád změnit, když jste se ho zapísali, nebo když ho kantor nemohl, že já vím, prvné a druhé čítano zaměnil, jeli chci čemu další číslo nutřičnit, jo dělka se text zapísa, může tyž něco druhé boč, například Nětko prošu nic zpívat, mu zajímavé, a zám to jo nuc, a sunu tu věc níže městem snač ty zase deaktivizuju. Štož já jo ještě nemám, je ta dynamická
Kombination, also dynamische Verknüpfung des Ja-Sonder, der dynamische Ja-Sonder, Sestemitsko, ja, Jum, Jo, Nutz, A, Prime, Tisch, Du, Sasse, Ses, Snetz, Boskei, Text, Line, Changer, Prime, Je, de Text, des Quaduisch, Copy, Paste, Du, Clipboard, Zack. Sie ist bemerkt, ja, Jum, da mein Text, da Nutz, ich das Pokasam, also, Chispa, Kirlusho, Jo, Rücke, ja, mein Jovo, du in Klick, aus Datei lesen, hat und wird es gut zapotam, wo muss ich denn die Potatsch, der noch ich im Lichaku, System, Snetz, Textfile, Dilka zapotatsch, wieso wird dem Page tun, Line Changer, extern, sehr Muslim. Ah, hier mal leider mal, hat es da Trichi. Das ja, tun wird es starten, jo. Nie, da, ah, das ist besser, okay. Das ist ja mit dem Start, jo. Und zapotche mi, das sind die genutzte, poske mal, kuschu Sekunde, das kacke, wat linki klinze, geht wo? Start. Hokus pokus. Schicku sunem, aber wie dice, tun ja ziemlich stresschini. Muschu tun, tempo zminic. Start, stop. Wann und da, sasse aktivisuje. Ah, nicht grauen wir 4 Sekunden, skim intervallo. Er messt mit linker Miskaka, der hat da Witzka, das zieht schon nicht mehr sich. Mo, nö, mo, dem hat den Kirlo strömmen, mo, nö, mo, gehört ein Timing. Ja, zapodam, tu ich, brosch ich in Zille, wulki Chas, so muss ich ja da starten, watch. Hab ich es Start, Stopp, ja, raus zu dem Storchenge. Hab ich gut, hocker, brem, brenne, tschüss, wo ja nimmer, geht, watch. Diddle, brosch, mütze. Sit mal sind wir dazu gar nicht mehr, ja ich nehme Stopp, Chakam, nicht aus das Mini, hast nimm du Linko, du eine Klick, aktiv on, so und mir ja kommt Psychone, dann habe ich gut Bock gesagt, brauchst du nichts bewahrt, geht wo? Schätze, da mag ich kurz jen 2 Sekunden und treffe. Jo, es muss wie so Hupperste Chinali, da habe ich so wie so zentrale Sache, was ich wollte, da wo Sami nachher können. Ja, sie müssen im Prinzip sehen, geht wo? Tun Operator, gisch mal Webcam, gisch mal schön Snatch, sto ja wem sto, do Jiwa, dobi, schend eventuell die Zwugpedelwatch. Ha, sto ich dich jetzt hinsch, proschu nichts Stresswatch, tun Snotz, tun Snetz, hoji so tisch dynamisch, es sind Rui, die Chak, Chansch. Drecker, Buller was in CG, gisch mein Laptop, aber Snatch, sag mal schön Internet, schön ist ein Sputter, da. Kombinacja Socini, a wun sam te cisba hasne a zaswici, a wun so starači jenoš po vaš stream, vaš obraz, a vaš porane zvuk. To je herak kuspile, šo naraz. Prošu čin čin test, predaču započneće, če je veli uspjeha. Vidimo se online. Ćao!